Oi bhai ai, ekkena dhormo alochona gorana uttom mongol hoye de Bhogoban Buddho. Ei Mongol Sutro moddhe hoye. Toile ama Changmaune olode hokke de dhormo goron, hintu Bhogoban Buddho hoye de hono kalakal nei. Jokke mone hoi sokke dhormo hoda suni pare, ekkan sujog bujinei. Hintu ama somajot olode manuj murile de dhormo hoda suni ami, ekkena abodot bipodot purile sedokke ai. Te icche gurinei hiyo jone hoito ekka bile dhormo hoda sunibo, siyanye hono mon manosikota nei ai. Ja hok, bhikkhu songho torobottun hoda hobar agedi, judi toma torobottun mrito bektibor uddecche judi hono hissu sriti saron thaide oi, ba tar guno kirton ja hissu age, tomar judi tar biodata monot thaide oi, hoda hoi pariba hakkon. Bej noi hintu gorom. Jai hok, bolle mui Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Te iyot aro porom pujjo Mizoram Bhikkhu Songho uposthit. Te amar grambasi adamme paralli bibhinno jagattun ecche amar attiyo sohudumbo, bondhu bandhob. Jai hok, goto 30 tarik mo bor bei ganja bekkune hobor po, tar nij nang Protul Kumar, te sorgiyo oi jeyegoi, obhiman oi jeyegoi, gelle 30 tarik. Te sittun dhurinei ecche tar ses bidai pala ecche, ecche tare ses bidai pala dibong. Te senottei tar gunogun hodo sele mui do tar guro bei. Ami olonge bana di bei, di bon. Ek babor ser bei bon manuj. Te di bei bon ikkunu bortoman baji agi, mo uguredi beloi mui, tole ugure tara gelakkoi. Te tar gunagun mui jiddur jani parong, te amare pale tole anye, bap ma pale tole anye, lega sikkede bana class 6. Baba amattei tinno gorot mastor ragedi, tinno mastor gorot ragedi nei, hoto chesta gocche baba loi mama chesta gocchon tare lega pora sigebar, class 6-ot dole pass gocche, nei te hibi jibi oi jeyegoi, lega pora no gore, togon baba jumo hamot bhotti gocche. Te ami olonge bari ojolo noi, bari ekdom nisuyo noi, ekka uttom moddhom poribaror sedokke dhoronor manuj ami, poribaror manuj. Te me baba lega pora je sigeye me, mui matric porjonto pocchong, ar sittun pora baba me lega pora sigei no pare ar. Te olode te dukkamot jogon bhotti oye, dukkam gocche, baba daire amare so paleye. Te tar gun olode ekmatro di ekka ukko boidduali sikke Changma hodai, boidduali siginei. Hono sikke de sotto hintu boiddualiyo no gore bari, hintu goro beboharottei hoyekkan mane te gocche, jemon sok jara, pet pire ittedi hoyekkan mane sigon sigon ye manuj ejon ta sidu, te senne gurinei te guri gelogoi. Te hiye hoito upohar peyon, hiye ba upohar no pan. Ei sedokke dhoronor. Jak, te aro ekkan bishesh mor onurot olode, ei je para gramor protibesi amar, tarar uddecche bishesh gurinei ei je bap bei ma bon eto je porishrom gotton, motamuti hobatte nei, bornona dibero noi. Te senotte arthik dik dige, tenga poije dik dige bohu jogdan gollek, sohojogita gollek, hamot jabotiyo lagatar lagi agon. Te senotte mui tara idu bekkuno idu mui ei kritoggotan chiro jibon song mane siger jangor. Te senotte bap bei ma bon lok eto porishrom goror, punyo hamor. Te iyenotte mui toma idu hajar hajar mane mui iye kritoggota mane siger jangor. Eto mane sohojogita gocchon ikke ma bon bap bei bekkune. Ittun gora mui sohojogita ei jabot ijo no degong, mone gorongotte ai. Te senotte bekkune sudo mudo bap bei ma bon iyot jidukko mille million di, tumi sudo mudo dukke sak gujuloi ami ek side bhat hebong, ei iyot bekkune milinei ja miljogi. Te senottei mui toma idu iyen hujuli ragelung, onurot ragelung. Te jai hok, iddur porjonto honei mor ses, mor dadar ei iyegan ekka guri mane bornona guri dinei, mane mo hodan iyot mane ses guri dilung. Sarbe satta sukhita hontu. Toi sunilong edokkon song amar kalogoto giyati Protul Kumar Chakmar kisu jibonir history ekkakkoi. To jak, umullo jen hoyong ai. Kalena dhamma savanang ethang mangalam uttamang. Somoyantore dhormo srobon gorana uttom mongol, dhormo alochona gorana uttom mongol. Ei senollai se uddeccho gurinei ecche iyot hakkon di ekkan Buddhor bani toma idu ba share guribatte, hito upodes dan guribatte mui hojoli gorongor. Ei je New Hojochurir Bihar Oddhokko, mor ottonto priyo bhajon ikko somajje Mongol Rotno Thero mohodoy bore di ekkan hoda hobatte mui bhikkhu songho torobottun hojoli gorongor. Ar toma iduyo hojoli, edokkon porjonto ikko desok jibe hoi, jibe desona de sibere hoi desok. Sei desokkor hodani jedokkon porjonto thum noi, ekkena dole dale edik odik no gurinei sunite palle gom. Jehetu hoda hode somoyot judi indi undi bilbilele, hutte hutte aja aji gurile, jibe hoda hoi sibe hi hobo siyen puri pele ulai thai oi. Siyen obosta oi ai. Te mone gora jaide asole mo hodani mane gurutto no dedon de. Mane dole no sunodon de ai. Sedokke ekkan monanot eje. Te senollai ekkena hakkon dojjo durinei suni theba bilinei ei hojoliyano toma idu raga olo. Hello. To jai hok, bego age hoda hobar akkendi mui Tothagoto Sommak Sombuddhore bondona gorong, ar iyot uposthit bhikkhu songhore juju janeinei, ar iyot jidukkun je kalgoto getibor uddesho gurinei punyo dan guri dibatte eccho ba punyo nibatte eccho, shraddhaban upasok upasika agon, tomareyo mor otitot ba bortomanot ja kichu punyo gocchong, se punyo rasi dan gurinei mui den ekkan hoda, den ekkan hoda bolte yo hi, mui do hono senne desok noi de. Te ejabot do je bohut kichu suni suni ejor. Mui do hono senne hoda batta noyo hong. Te bohut bar hoito idu ejonge degor. Ek palayo do je no dego hoda hodadi. Hintu je ejong Tibrigadot ba onyo onyo iyot jang, hintu hoda batta no hong. Senne hoda batta hoi no janonge adi, uju guri hoda sole. Hoito jana jai, hintu hoito nijore, hudokkani olode nijore nije buji parileyo, manjore bujona hono sohoj noi. Te bekkunottun hono se iyegan no tai de. Te jai hok, mui do hoda batta no hom ni, te aro bhante agon, tarare dim. Te mor jodokkani punyo gocchong, se punyo rasi dan gurinei guri, se kalgoto geti uddesho gurinei tarare, tareyo je jonmo jonmantore je punyo guri ecchong, se punyo rasi dan gurinei, ar iyot sidukkun ei je shraddhaban upasok upasika eccho, tomareyo, tomaro je uddesho gurinei guri tumi je punyo dan guribatte eccho ba punyo nibatte eccho, tomareyo mo jonmantoror punyo parami dan gurinei guri, ar iyot ubosthit bhikkhu songhore bondona gurinei guri mui iyot thum guri dilung. Oi, ja hok. Je tar motamottan te ole je share gocche, siyeno patturu turu sadhubad. To jak, goromo do bej porer ni, bej guri hoda no hobong. Te honna holo para kom bej. besi ami bekkune dhormo sombonde hobor pei. Dhormo belai hiye ogyan noi, bekkun gyani. Kom besi jani pari de ai. Te mui hojoli gurim olode bana jani palle no obo, hintu senore ekkena achoron guribar chesta gorana ai. To jak, di ekkan hoda hobar agedi mui Tothagoto Bhogoban Buddhore bondona janeinei ar iyot uposthit ei bhikkhu songhoreyo bondona gurinei ar jara ecche iyot kalogoto giyeti Protul Kumar Chakmar uddecche tar attiyo porijon bibinno dur durantottun hai hure adamme paralle jara ecche iyot sroddhaban sroddhaboti, punyoban punyoboti dayok dayika brindo, te tomare mor otit jibonor punyo rasi, danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo judi hami thange oi, bottoman bhikkhu jibonor judi sot giyane hamakkai mui punyo hami thange oi, se punyo rasi kalogoto ge muri jeye Protul Kumar Chakmar uddesho soho tomare bekkunore moitri chitte mui dan guri dongor. Jeno ihokal porokal suge thenei nirog dirgho ayu guri thei paro, ei kamonayo Bhogoban Buddhottun prarthona guri dongor. To jak, haje do manuj jormo ole mora pore, iyen chironton sotto, bana manuj noi. Pittimit Bhogoban Buddho hoyede, ja kisu utpotti obo, siyen dongso o puribo. Hiye esthayi noi, chiro esthayi hono hissu noi. Bigyan ho, bigyane ja hissu banar, siniyo chiro jibonotte noi, siniyo dongso oi jai. Emon emon jinis bigyane, scientist-e ekkene abiskar gore, siniyo somoy ole tar somoyor goti onusare siniyo dongso oi. Te senollai ei manob jibon je jormo ole duk, ei dukkan hedokke duk, jormo ole hittey duk, se dukkan Bhogoban Buddho dekkede olode, ami do bana ei je jokke jormo lobongi, hoda batta hoi janibong, adi paribong, buji paribong, sokkene se dukkano hobor pede. Hintu jidinne hoite ami ma pedo bidire jormo obong, 10 mas 10 din porjonto je tha pore, se dukkan ami onubhob guri no pari. Te se dukkan hokke onubhob guri paribong ami? Ami jodi hina dhormo, ei bhabona dik digedi, bhabona guri di oi, bhabonar sombonde jodi gyan thai di oi, gyan oi di oi, sokke te ami se bhabona sokkuloi digibonge. Ar no ole ei sormo sokkuloi ma pedo bidire je roye 10 mas 10 din, siyen ami dekkong noi. Ekmatro gyano sokkuloi, bhabona sokkuloi te hoi paribonge. Ei siyen hoyede Bhogoban Buddho jormo duk. Toile hono hono 10 mas 10 din porjonto hi hedokke guri duk peinei hi ami thei. Bana do ami duk no pei. Se longe amar maboyo hodo hosto pai, duk pai. Esenollai jormo ona hoite bhumisto ona, jormo duk, te jora duk, bedi duk, mrittu duk. Ei seran dukkore Bhogoban Buddho digine digi te olode giriho tiyag, ortat songsar tiyag gocchede. Toile jormo ona duk sedokke. Toile jormo onar loge loge amar je heyan bari jai, boyossan bari jai, se loge loge nanan babotte dukko. Ecche jora juri, atteng suloi, bedi bedona, nanan babotte ja hono je jedokke hosto dukkot buk gore, te te senore hoi janede. Ecche suloni porani bibinno dhoronor. Iyen je buktobugi oi, ekmatro te hoi pare jora duk, bedi duk. Te bego sejedi mrittu duk. Moranayo duk hoye Bhogoban Buddho. Hitte duk? Te ami do mone guri de, ikko manuj gume gume murile, holona motte duk no pai, hissu hobor no pai mocche de, suge mocche. Iyen bana ami hi hoide, oi je sormo sokkuloi digide ai. Hintu uggo manjor ei je he dehottun prano bayu jiyenore hoi, sen nigili jade. Te je duk pai, siyen te te hoi pare de. Te hittey ami siyen buji no pari, uju uju hoide pholona mocche, gume gume mocche, suge mocche, duk no pai. Te ami judi hokke hobor pelongun, muri pattong, aro je udi pattong, sokke te hobor pelong onge ami. Ta mocchei je uttei, jormo loyei, siyen ami hintu no degi. Ami bana ihokalo ei jormoanor jinissan ami hobor pede. Ta ui hintu Bhogoban Buddho siyen te dekki. Ta ami do kom besi bekkune hobor pei. Jatok poronde bo ek dagi Bhogoban Buddho je 550 bar jormo loye hoi ami. Te ei senotte olode Bhogoban Buddho siyen hobor paide. Jormo jormantor te jormo loye mocche, jormo loye mocche, jormo loye mocche. Ei se karonottun te mrittu dukkan te hobor paide. Ami ole siyen upolobdi guri nw pari. Ami muribong o sej. Ami hissu hobor nw pai ar. Sokkun hadibong, hudu jelong, siyen ami nw degi, degi nw pari. Ei senollai Bhogoban Buddho olode ei seran dugore diginei digi, te hi hoide, giriho tiyag gurinei guri, songsar tiyag gurinei guri, ei jormoanore hingiri nirod gora jai, hingiri chedon gora jai, ei se pontha obolombon gocchede. Dirgho kotor din sadhona gurinei guri, obosese ek somoy Boishakhi Purnima somoyot bodhi gyan lab gurinei guri, te sokkeneyo sinte gocche te, asole ei dhormoan emon ekkan dhormo, sukdo dhormo jenore hoi, gobir senore hoi de. Te sinte gorette ei dhormoan mui prochar gurim ni no gurim. Karon te jedokke guri bujje, jedokke guri janye, sadharon manobe, sadharon manje upolobdi guribar moto noi, janibar moto noi. Ei se sinteyan guri gurai ek somoy te mono sthir gocche, na, mui dhormoan prochar no gurim be. Itturot oi te jen peye, sen peye mane te jabo. Te oi hi oye? Te hajei do gyani manuj bana ekjonotte no babon. Goda sabbe satta sukhita hontu jenore hoi. Te siyen pottom honna bappede, Bhogoban Buddho, Buddho onar poredi Indro raja dekke te siyen sorgottun. O, jogodor moddhe do Bhogoban Buddho abirbhuto oye. Toile te degette, te honatto hobor peye sittun, Buddho mane dhormoan prochar no guribo. Toile Buddhoi judi ikkine dhormoan prochar no gorede oi, ei manuj ittun bej mane dugot puribek. Aro bej papachar, mittachar oinei oi songsarot jibon hi hoide sulibak. Te sittun te hi hoide lami eni Bhogoban Buddhore bondona gurinei guri, prarthona gurinei guri, prarthona gocchede. Bile Bhogoban Tothagoto Buddho, tui je dhormoan hi hoide je gyanan tui peyoj, ei gyanan judi toyo tui ragacche oi, toile ekmatro tor upokar obode, bad bagi poran bolar hono upokar no obo. Judi bad bagi poran bolar upokar obatte sele, iyen olode prochar gora poribo gurinei guri jokke prarthona gocche. Oi sokke te Bhogoban Buddho te ek polok, ek nimise dekkede Bhogoban Buddhogon jara bodhi gyan lab goron, bodhi gyan orjon goron, te tara sokkun hadibago ek nimise goda pittimi songsaran obolobon guri paron. Otit, bottoman, bobissot bekkani hoi paron. Hajar hajar jonmo hoda hoi paron sokkun hadibago. Se enne gyani olode Bhogoban Buddho. Te jokke sedokke guri ekkena sok hadinei, ek polok sok hadinei selode, o, asole tar age je Bhogoban Buddhogone bodhi gyan lab gurinei guri, thik tarayo do toile dhormoan prochar gocchon. Te sei onusare jokke otit Buddhogune dhormoan prochar gocchon dekke te, digine digi, se hoite te ei dhormo prochar gorana mono sthir gocche ai. Te sedokke guri dhormo prochar gotte gotte, siddurot mui no jem, lamba history obo. Te dirgho 45 bojor porjonto te dhormoan prochar gocche. Se 45 bojoro bidire tar onek kisu gunagun, tar sisyo songho, onek kisur gunagun elo. E sebabe gurinei 45 bojor porjonto dhormoan prochar gurinei guri amare je upodessani, hito upodessani di, je baniyani ama idu prochar gocche, toile seni judi ami bana bhante noi, bana dayok noi, bana mile noi, bana morot noi, iyen olode bekkunotte unmukto. Na bile mileunotte bada age ni? Bada nei. Morottunotte bada age ni? Bada nei. Bhogoban Buddho dhormoan olode emon ekkan dhormo, unmukto dhormo, judiyo ba gobhir oide oi. Te ei je gobhirottun gobhirot judi ami jei paride oi, Sokkene ami prokrito bhabe Buddhor gyanor sombonde jani paribonge. Nole ugure ugure ami hi bujibong? Ami bhante oyede, ami ole hi paribak buji na? Te ui umille bhante bo holo parai. Nije jiddur bujibo, manjore bujei dede sohoj noi. Te senollai ami ja kichu boi pustok purinei guri, jenne guri ami bujjei ai, buji. Hoito tomare ami sedokke guri bujeyo di no pari. Te senollai uju guri bujido sele Bhogoban Buddho hoyede, "Nijoi nijor teranonath, nijoi nijor teranokotta. More mui mukto gurim bi. More babayo mukto guri no paribo, mamayo mukto guri no paribo, bondhu bandhobeyo more mukto guri no paribak, somajje somareyo more mukto guri no paribak. Ekmatro mui jodi bujonge oi, o, mo Bhogoban mui. Toile mui jodi gom ham goronge oi, ajar mo idu hi hoide hu somajje etton na. Mui jodi senore accept no goronge oi, toile se somajje une hi more borbat lagei paribak na? No paribak." Te aro ekkan olode, mui ikko duri bari guri paji gorong. Mor seni obbej. Te ikko ajar mui Kalyan Mitro gom gom manuj, geni manujor hido ubodej pang. Accha, mo monan judi sot mui buji no sange oi, babi no sange oi, ajar hido ubodej mui pene peyole hi mui mukto oi parim na? Te Bhogoban Buddho amolot do senotte bekkun mukto oi no paron do. Jara Bhogoban Buddhor hoda durine duri, tar niti adorso follow gurine guri jara achoron gocchon, solafera gocchon, ekmatro sei iyeboyo, sei ek ongsoyo mane hi hoide dugottun mukto oi jeyonne, bad bagigun bekkun mukto oi jei no paron. Te jemon ami judi sedi oi bastob, iyen somajo idu harore tulona no dinei, Bhogoban Buddhor history-r moddhe judi sedi oi, Debodottore judi ami tulona di, soyong Debodotto tar mamato bhai Bhogoban Buddho, Mollebud bei on tara sedokke, ekkan hudum moddhe. Te sei Debodottore te mukto guri no pare. Etto ukko hi hoide apon manuj oinei oi, Bhogoban Buddho etto hito ubodej dinedi, tuo hi hoide ta doge te Bhogoban Buddho loi birodita gocche. Buddhore no mane, Buddhore marinei, Buddhor asonanot te bujibar seye. Toile sei Debodotto hudu morayo no pore, je dabade norogot pocche guri. Se enne ekkan history age, Buddhor history-r moddhe ai. Te senollai uju guri bujido sele ui nijoi nijor teranogotta, nijoi nijor nath. More mui mukto gurimmi, more hiyo jone mukto guri no paribak. Ei slogan loi, ei hodagan loi judi nijore ami sotorkota obolombon gurinei guri judi ekkena solafera guri di oi, je solafera guri pare, se babotte guri thatte upohar, thatte mongol. Oile senollai Bhogoban Buddho Mongolo Sutror moddheyo je hodagani hoye, bekkani olode toma dokke ama dokke ogyani manjora mongol obatte upodej bani prodan gocche de sot. 38an je girihigonollai, bana girihitte noi. Bhante uneyo judi, bhante soromoneyo judi se dhoronor guri achar achoron gurinei guri solafera guri paronde oi, taraitteyo upohar age. Ar girihigonotte do 100% sen upohar. Je umille ami tomare Mongolo Sutro hoi deibo. Yang mangalang dadasahi cintayang susadevaka, sottanang nadhigaccanti attadingsanca mangalang. Te senor ortho bujiyede, ei mongolor hoda, duadosohi, duadosohi mane 12 bojor jabot sinte tara gocchonde debo manobe mili mulai prokrito mongolor ortho hi buji no paron. Se amolot sokkene, iyen Bhogoban Buddho amolor moddhe. To ek somoy jokke hi hoide, gutte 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 Bhogoban Buddhor sakkat pelak, Bhogoban Buddhor sakkat penei pei, Bhogoban Buddho te tarare pungkanupungko bhabe ei 38an mongolo hoda hoi dede. Orthat ser moddhe agede hi? Jigun hi hoide osot songi, jigun ek dagi somajje oleyo bekkan no age na, somajor moddhe ek dagi olode bana hi hoide tore borbat lagibar sebak. Te ek dagi agon, Kalyan Mitro rupe somajjeyo agon, gom gom upodej dibak tore, hu podottun sot poramorso dibak, jeno hu podot, hu hamot tui lipto no oj para, siyanni bamma dokke gurinei se somajje une Kalyan Mitro rupe hono hono bhagyoban manje ami lagot pei. sigunor upodessani solana, sigunor upodessani dhorana, sigunor geni guni manjor hoda dhurinei dhuri solafera gorana uttom mongol hoyede Bhogoban Buddho. Se judi osot songi somajje longe milocche oi, tor nijor character-an do jabogoi yo jabogoi. Iyohale durnam, nanan babotte opokormo, indi jele sisi, undi jele gigi, moranar por do siyen mui no hom. Je manuccho iyohale hono santi nei, harore santi no de, sibe murile hi santi pebogoi na? Na tare santi dibakke? Toile iyohale je manuccho suge santiye bosobas guribo, hido upodes, Bhogoban Buddhor upodes maninei sulinei, manjoreyo te upohar guribo. Te iyohaleyo prosongsito, moranar poreyo tatte already sorgor Brahmo logot othaliye jaga thai sigunotte. Te ole nole hobai je ekke dekke goi dedok. Mane jaga agede sidu. Ei habi hiyo jone no degi. Tumiyo no degong, muiyo no degong. Ekmatro Bhogoban Buddhor sotto bani onusare iyen ami hoi pari de guarantee dinei. Jara iyohale sotkormo guribek, tara porohalotteyo hi hoide gom jaga taratte thai. Ar jara iyohale durniti bojong guribek, iyohale do santiyo nei tarar. Ar porohale ei sigunotte hono santi thebo na, santi no thai. Senollai Bhogoban Buddho hoye, protirup dejot bosobas gorana uttom mongol. Protirup dej hendokki? Te ei je so Burma, Thailand, iyeni ami protirup dej hoi. Toile ebar bekkune ami hobor peji, bekkune ikkine network hulile ami degi. Jemon jambakkan hi hoide bhumikompo oye ai. Hoito oneke hoi paron, ar semba protirup dej Burma, Thailand-ot hene belo? Hono hono manye comment gocchonde mui dekkong ai Facebook-ot. Ar sini bile protirup dej, Buddhor dej. Ar hene hi hoide bujol belo? Edokke guri hon. Hintu siyen olode Bhogoban Buddhor onusare ei bhumikompo oide hoyekkan karone. Te jidinne Bhogoban Buddho bodhigyan lab guribo, sidinne ekbar bujol pai. De? Te siyeni olode manjor hoti no oi, manjor mongolotte olode prithibi kompito oide. Te prakritik karone olode jeni bujol pai, seni Bhogoban Buddho rokka no pai, senittun. Siyen prakritik onusare oide. Siyen hokke hi oi, ole nole Buddho murtiyo bangi puribak, hiyongo ulle jabo, iyen olode prakritik karone je jinissan oi, siyen olode Buddho rokka guri no pare. Prakritik poribesh onusare, natural jenore hoi, se onusare ei Bhogoban Buddho sola pore. Te senollai ei siyen hissu noi, siyen olode ekkan prakritik durjogor karone mane oye. Tobuo siyot ekkan ami sottogan tuli duri pacche de, jani pacche de, Burmar je ikko iye age, jadi age, ui silo ugure bannonne. Te sibe mui sunyonge, no do degong hintu, no do jang. Sot je sillo basman obostai ami hoi. Te sibe nahi bile se sillo toledi sudona ladi nejele undi ar indi durinei algen neje pare honde siyen oi ne noi hintu sotto mitte hobor no pem. E sibe hintu locche thigoi, jokke bujoldar sokke dik digeye, tobu hintu no poregoi. Ene hintu hamat poriboi de dok guri. Toile sennoi ami hoi pari de, Bhogoban Buddhor emon ekkan riddhi shokti, siyenore hissu guri no pare. Onyo onyo iyani dongso oleyo, siyenore hissu guri no pare ai. Toile senollai, te hokke hi oi ei somoyor moddhe? Te hotat gurine har hokke abot bibot eje, siyen ami hiye jani no pari. Jemon ikko manuj murileyo, har hone hokke more, ei jibe mojje, sibe hi tare hi babelode na, te muribo gurine sunyonge, hi osuk elo, pijor gocchonge, temon bile osuk o nei. Ekka koi, tobe obossoi ekka hapani elo. Te sini do je guarantee nei ene, tobuo do tar ekkan monanot no elode, te ecche muribo gurinei. Te senollai mrittu namok jomdut hokkene hare gras gore, siyen ami hiye hoi no pari. Te senollai jotokkon porjonto, jodok bilon song ei manob jibonan lab gurinei guri baji agi, iyet loinei loi baji agi. Se bidiredi amattun ekkena sosetonota gurinei solabera gorana, dan sil babonar moddho dinedi jibonanore otibahito guribar chesta gorana, nijeyo gorana, ebong poribarot sodosso jara agon, sigunore ei hito ubodessani dena. Mui mone goronge ai. Na bile do, bana bile bhante daittun ubodes sunibong, guribong, siyen noi. Tomaro odhikar age, tumiyo boi pustok poro. Mui bar bar honge olode boi gado na tumi. Buddhor dhormiyo boi gado, janibar sele, hobor pebar sele. Bana sunyo hoda loi ami hotte senne oi ne noi ne tumi. I puror, sire tiuk tiuk goror. Hintu tumi murot purinei, babinei, boi pustok purinei puri, tumi mile seyo na. Te ami hi bana bana hor? Iye hi ama hoda na hi Bhogoban Buddho hoda? Te senollai olode mottun mone hoide bekkun olode dhormo sombonde geni odak. Dhormoan jani pattak, boi pustok purinei puri. Toile arokkan age se moddhe. Judiyo ba ami hoide oi tomare boi pustok poro, Tripitok gado, hono hono manuj agonne ulta guri bujon, de? Agon, iduyo agon, onyo onyo jagat, prottekti jagai jagai agon. Ami do sede olode mo dayok judi ikko Tripitok purinei puri dhormoan buji parede oi, moro aram. Karon mor ho no pore ar, te sini bekkani hobor pai jani pai, tare bujei de no pore ar mor. Hintu emon emon manuj agonne udu guri bujon hoide. Jokke ekkena boi pustok gadibak, hobor pebak, bhante gunottun bej dangor on. Toile Bhogoban Buddho hotte olode jannoi tui hingsegan tui no gotte. Te sokke besi mon tor mane pap obo. Tor sokke besi kormo obo. Te ui iye jeni je ekko dekkong udi, Tripura idu aide, mo guru tha hocche jokke mocche, 18 salot parapang otte, sidu jeni jei. Na, na, 18 salot noi, se ui iye jeyonge mui bhanter, mo guru bhanter gari thanat jeyonge mui 18 salot. Jokke mui sidu elung, soromon obosta hoite, ei Pejattolo bamedi Santipur name ekkan hiyong elo sidu. Ikko buro bhante age, je to bere pare hoda batta hoi jane. Ei sot nigilede ai. Ei se boibo loi jaide. Tara bhante bore ubodes dagoi di. Okkore motamuti. Ei ye bhante, iyene dokke en janye. He? Na to tui do iyene hobor no paj, jani no paroj. Nanakkan okkore motamuti se pondikko ai. Hoi oide. Toile tar ekkan ohongkar. Te jani pacche mone gore te, "Mui bhante daittun bej hoi parong." Ekkan ohongkaro monobhab oi. Te toile gom judi ubodes ole male bhante unore hoi pare do. Karon siyen Buddhor ek ongso. Ta bhante oi bileni ikko bhante judi harap achoron gorede oi ekkan hoda, harapot jaide oi, ta tor dristite judi porede oi, sen tui bhantere hona, osubide nei. Hoi pare do, siyenor hono, karon bul or bulanore songsodon guri dibatte bekkunor daitto. Siyen hon bhante de siyen noi hoi no paribo, sokke do te bej pabot puribogoi. Te ar siyen mane iye no otte ai, ortat se chetonabo mane utponno no otte ai ta. Hoito ekjonor iye hoda sunine suni upodes peinei pei, dayogo upodes ok mone hole, te je se bojonganottun firi ei pare do. Te hintu te olode se mon manosikota loi no hoi oi. Te olode mui hobor pange, ekkore bhante bore motamuti sunye munye mu guri gurai thoi. Se Santipurot sidu ai de. Ei senollai jani palleyo, hobor peleyo, ohongkar sitto loi noi. Ohongkar sitto loi judi seni tumi proyog gorode oi, sokkene hintu kormobo besi obo ai de. Te senollai bej kiju hoda no hobong, gorom iya, jothesto porimane porer, 9ta baji jiye. Te mui arekbar toma idu hojoli ragem, bar bar hojoli, mo hojolibo olode, tumi bekkune dhormo sombonde giyani oda, jani patta, buji patta. Tumi judi jani palle, buji palle, amar jodo bede suk obo bhikkhu songhor. Omoitto suk obode amar, suk, duk, ei jinissani bekkani tumi buji pariba. Tomare amare hoiyo no porer ar sokkene. Hokke hi proyojon oi, hokke hi lage no lage, sini already tumi jani palle, amattun magaiyo no porer tomattun. Umuka lagibo, sumuka lagibo guri. Hokke hon somoyot hi proyojon oi, sini sokke tomare amar hono porette ai. Tumi judi jani palle, dhormo sombonde judi geni oi palle, buji palle, tomaro suk, amaro suk. To senollai jak, bej kiju no hoi no hoi ar, ecche Protul Kumar Chakmar uddecche gurinei gelle helle belleyo ajar batti jale dinedi mohot ekkan je punyo, asa gorong ei punyo phol, helle punyo phol soho ecche Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ja kisu daniyo bostu tubene tube sroddha gurinei ta uddecche guri tumi dan guriba, ba hakkon poredi pani daline dali tumi je punyo bitoron guriba, ei punyo phol pene pei te hamakkai sugi okkoi. Judi hono ekkan iyer karone durgotit jaide oi, ei punyo phol panar sate sate se durgotittun mukto oinei oi sugoti te lab gorok. Ar judi moranar loge loge yo te hamakkai sugoti lab oide oi, ei punyo phol panar loge loge aro sittun bej sugottun suk tar somriddhi ok, uttorottor sribiddhi ok. Ar tumi ecche jara iyot uposthit oyogi, tomaro bekkunor hi hoide ontorai, omongol, upodrob bekkani hade jene je bekkune jeno suge mongole poribarot, girihi jibonot ontorai mukto, boi mukto, bedi mukto gurinei thei paro para, iyen ashirbad gurinei apatoto badi hodagani iyot bujei dilung.